Meelis Rooba, Paide linnameeskonna fännide poolt kõigepealt palju õnne sünnipäevaks. Aitäh. Et oled jalgpalli juures olnud nüüd oma 25 aastat. Kas raskem on olla mängija või treener? No kindlasti raskem on treenerina olla ikkagi. Tihti sa, ütleme niimoodi, et mängu ajal väljaku ääres juhendades palju sul pähe kargab, et kurat tahaks ikka need väljakule tormata ja teistele säru teha. Ütleme nii, et ütleme, juba eelmisel aastal sellist tunnetega tegelikult enam ei olnud, et mängudeks tuleb korralikult valmistuda ja poisid on vaja korralikult ette valmistada, et siis sellist tegelikult tunnet ei peaks tekkima. Natuke tänavusest toast ka, et laupäeval on ees mäng Levadiaga ja esimesest ringist on nägemata vaid Narva Trans, et kuidas see üldpilt siin 8-9 mängu järel paistab, et millised need jõujooned võiks tänavuse hooaja lõpus olla? No praegu on Levadia, ma arvan, kõvasti üllatanud, et Levadia on väga hästi esinenud ja Flora ka ütleme, et on heal tasemel, et nad võiks tegelikult ründes natukene paremad olla, aga ikkagi heal keskmisel tasemel ja Kalju ongi nagu ütleme oodatud kõrgustel, et praegu liidri kohal ja nad näitavad head mängu. Mis see eelmine aasta see Paide fenomen Levadia vastu oli, et võit kaks viiki ja üks kaotus ainult, et mis see edu taga oli ja kas see võiks ka sel hooajal jätkuda? Ma arvan, et eelmine aasta Levadiaga mängud lihtsalt meil õnnestusid, et suutsime oma värrad ära lüüa ja kaitses hästi püsida. Et ega me mängisime seal ka Kalju vastu hästi, suutsime Sillamäe vastu hästi mängida, aga et me ei suutnud nagu võita, ei suutnud ära realiseerida. Levadia vastu jah, eelmine aasta õnnestus see. Oled sa mõnda Levadia mängu seasta näinud ka, et palju sa vanade tuttavate Kristali ja Selinski käekirja seal meeskonnas näed nüüd? Noh, sellel hooajal, et neil on põhitegijad ikkagi ära läinud, et see on teissugune võistkond natukene ikkagi hea. Aga ma olen näinud, kuna mängisid Narvaga, et siis muidugi, et olud olid hoopis teised, et siin ei oska nagu midagi öelda, et eks nüüd järgmine nagu laupäev on näha, nagu kuidas nad on. Vahetaks nüüd natuke teemat, et vähe meenuta ja räägi ikkagi lahti, et kus selline hull mõte üldse pähe tuli, et hakata seda raske treeneriametit pidama. Ma ei teagi, mul seda polki mõttes, et selles suhtes tuli niisugune pakkumine ja siis otsustamiseks oli vähe aega ja samas võistkond oli raskes seis ja tulin lihtsalt appi, et ega siin midagi muud polki. Pole natuke ka ambitsioonidest veel lõpetuseks, et on sul enda jaoks näiteks seatud sihid, et kus sa tahaks olla 5 aasta pärast ja millal näiteks Eesti koondise tüüri ette asuda? Praegu tundub, et see treeneri amet on nagu ütleme sobi mulle tegelikult, et mul meeldib seda teha ja ma naudin seda, et kes elu näitab, mis seda ei saab. Praegu igastas, ma olen väga rahul igastas. Okei, aitäh sulle ja edu edaspidiseks. Aitäh.